Apa pekerjaan Anda, Ibu? Saya bertani di sini. Di nagari dan panua haro, banyak carito jadi perbincangan tentang keadilan joka sejahteraan, nan masih jadi pataranyaan. Di lapau pasa sampai balai, urang basuh lalu batu kai carito, dan di bawah angin dari manyohari, indah jauh dari susah jo cinto. Setiap hari kabar disampaikan tentang kemajuan nan dibanggakan, tapi dalam kenyataan kehidupan masih banyak keluhan dirasoan. Harago kabutuhan tarui nayat, sementara penghasilan lambe baranjak. Rakyat berusaha tetap kuat walau keadaan taraso barek banan. Dari pagi sampai ke malam mencari raso untuk batahan. Setiap langkah dipanuahi harap supaya hidup indah tak lampau susah. Pembangunan tarui diumumkan, beragam pencapaian dipaparkan, tapi sebagian masih bertanya apa manfaatnya lah dirasoan. Nan di ate pandai bakato, nan di bawah pandai manahan raso. Janji indah mudah diucapkan, namun bukti nan ditunggu datang. Nan korupsi pajak baiknya, nan disensus rakyatnya, nan menyalahgunakan amanah dan dimintoi keterangan masyarakatnya. Nan korupsi pajak baiknya, nan disensus rakyatnya. Keadilan jadi pataranyaan, satu kenyataan indah sejalan. Kan lucu rasonyo hati, nan salah pandai menyembunyi, nan jujur hidup bahasa hajo, malah sering dipersoalkan lagi. Rakyat bekarajo siang jo malam, menjalankan kewajiban jo tekun, membayar pajak jo bagai baban untuk masa depan nan diharapkan. Kepercayaan palan-palan berkurang, sabab penyimpangan tarui berulang. Janji nan dulu disampaikan susah dicari kenyataannya kini. Anak sekolah butuh biaya, orang tua bertambah usia, kehidupan tarui berjalan, sementara harap masih dipikul bersama. Kesabaran tarui diminta atas nama kepentingan bersama, tapi kesabaran ada batasnya saat kejujuran taraso kurang. Apa nan salah jo pataranyaan bila rakyat mencari keadilan, sabab amanah dan dipikul harus dipertanggungjawabkan. Nan korupsi pajak baiknya, nan disensus rakyatnya, nan menyalahgunakan amanah, nan dimintoi keterangan masyarakatnya. Nan korupsi pajak baiknya, nan disensus rakyatnya. Keadilan jadi pataranyaan, satu kenyataan indah sejalan. Kan lucu rasonyo hati, nan salah pandai menyembunyi, nan jujur hidup bahasa hajo, malah sering dipersoalkan lagi. Ayam menyuruh dalam lumbuang, padi habi indah baurang, nan salah pandai bakilahan, nan bana malah dipasalahkan. Janji
Jabatan adalah amanah, bukan jalan untuk babue.